Ser konpatriot, se swar, di fon di ker, mo ti a kontan swet zot tou enn zwaye Pak. Lazwa de Pak, se lazwa de Zezi, de Zezi resisite. E Zezi kontan partaz so lazwa avek nou. Me nou kapav poz kestion, lazwa de Zezi resisite, ki li ete? Sa lazwa la, nou trouv li dan manier fer de Zezi apre so rezireksion. Mo pran enn lexanp. Enn de zour apre so rezireksion, bann disip Zezi ti inpe debalanse. Depi 3 an, zot ti pe swiv Zezi dan so mision, me ala Zezi finn ale, e zot pa tro kone ki zot pou fer aster. Pier avek plizier so bann kamarad ti bann peser dan le lak de Galile. Me zot ti aret fer sa travay la, pou zot kapav swiv Zezi partou kot li ti pe ale kan li fer so tourne. Me la, Zezi finn mor. Zot ti devet panse, nou ena enn fami pou nouri, bizin repran travay. Lerla Pier avek enn de so bann kamarad desid pou al lapes. Zot lapes tou lanwit lor lak, me zot pa pran enn sel pwason. Letan soley pre pou leve, zot trouv enn dimoun pe marse dan bor lamer. Sa dimoun la kriye zot, demande si zot inn gagn pwason. Zot reponn, non, pena nanye. Lerla sa dimoun la dir zot, zet file dan kote drwat, zot pou gagne. Zot zete file la e zot ramas enn kantite pwason. Lerla enn parmi kamarad Pier dir, pa Zezi sa? Mo dir zot, bizin Zezi mem sa. Lekip ki lor bato ramenn file ater. Letan zot pe desann dan bato, zot trouv Zezi lor laplaz, finn fer enn ti dife, pe kwi enn pwason, finn amenn dipin. Li dir zot, vinn manz enn tipe, zot devet fatige. Zot ale, zot ezite pou demann li, to pa Zezi, twa? Zezi ti fek mor zis enn de zour avan, e zot pa pe tro konpran ki pe arive. Zezi, li, li pa kas latet, nek partaz dipin avek pwason avek zot. E kan zot fini manze, Zezi dir avek Pier, Pier, eski to kontan mwa? Pier etone, li reponn, we, biensir, mo kontan twa. Zezi dir li, alor, okip mo bann brebi. Zezi repet ankor de fwa, Pier, eski to kontan mwa? Pier reponn parey, e Zezi dir li ankor de fwa, okip mo bann brebi. Sa zistwar la montre nou ki li ete lazwa de Pak, lazwa de Zezi resisite. Apre so lamor lor lakrwa, Bondie Papa finn tir Zezi dan lamor e donn li enn nouvo lavi ki zame pa pou fini. E so sel bit de Zezi, so sel bit, so sel preokipasion kan li sort dan tonbo, se rann servis so bann frer ser, montre so lamitie, donn enn lankourazman bann ki finn akable par so lamor, ofer enn rekonsiliasion avek bann ki ti krisifie li. Mem avek so bann disip ki ti abandonn li, ti sove letan li ti pe mor lor lakrwa, kouma Pier par exanp, ek so bann kamarad, Zezi vinn ver zot san okenn repros, me okontrer, li rod ankouraz zot dan zot travay. Samem lazwa de Zezi. So lazwa se fer dibien, rann enn de servis bien sinp, kouma prepar enn ti manze pou bann ki finn fini travay tou lanwit, me osi fer lape avek Pier ki ti renie li trwa fwa, ki ti sove letan li pe mor lor lakrwa. Li donn Pier lokazion rekonsilie, pran enn nouvo depar. Lavey so lamor, Zezi ti lav lipie so bann disip. Apre so lamor, so rezireksion, li vinn donn zot enn koudme pou lapes e li vinn servi zot enn repa. Ki sa vedir? Sa vedir ki azordi ankor, Zezi, kouma dir, li pas so letan, ou plito so leternite, rann nou servis. Li res, kouma dir, enn serviter dan laglwar di siel. Li vinn pros avek nou, li ankouraz nou, ofer nou enn rekonsiliasion. Se sa so lazwa so lavi pou leternite. Me Zezi resisite pa zis rann nou servis, li osi rod ankouraz nou pouki nou osi, noumem, nou trouv nou lazwa dan leservis lor later. Apre sa dezene ki li ti ofer so bann disip lor laplaz, trwa fwa Zezi dir avek Pier, "Eski to kontan mwa?" Li azoute, "Si to kontan mwa, okip mo bann brebi." Zezi rod fer Pier konpran enn zafer e fer nou osi konpran li azordi. Sa gran lazwa de Pak, so prop lazwa de resisite, nou osi nou kapav viv li, nou kapav gagn li dan nou leker, si nou pa zis pans noumem, nou lintere, nou konfor, nou plezir, me pans lezot, partaz zot lapenn, rann servis la kot nou kapav. Lakoz samem Zezi dir avek Pier, "Okip mo bann brebi." Zezi trouve ki kantite dimoun pe tonbe, pe tom dan pese, e zot pe, kouma dir, egare dan enn lavi dezord, dan tou kalite trafik, tou kalite malonette. Zot krwar zot pou gagn zot lazwa dan sa, me parski zot gagn zis enn tipe kas, me anfet, zot pa pe gagn lazwa. Zot pe gagn enn tipe plezir, wi, me pa lazwa. E laverite, se ki zot pe soufer, parski zot pe santi zot explwate. Ena dimoun ki pe menas zot, rabes zot. Zot pe gagn inpe kas, mo dakor, me pa boukou damitie. Pena lape dan zot leker, pena sekirite. Zot pe gagn enn tipe plezir, me pa pe gagn okenn vre lazwa ki kapav dire dan zot. Zezi, li touse par sa kalite sitiasion la. Sitiasion kot boukou dimoun azordi trouve. Li touse par sa soufrans la, so bann brebi egare. E se poukwa li dir avek Pier, "Okip mo bann brebi." Li pe demann Pier, "Met to lavi o servis bann brebi egare. Trouv to lazwa dan sa servis la." Lazwa di bon berze, kan li reysi ramenn mem enn sel brebi ki finn egare. Zezi pe dir parey avek nou azordi. Lazwa de Pak ki li pe partaz avek nou, se lazwa de servir, lazwa deme avek dezinteresman. Se enn lazwa ki pa fer tapaz, ki pa fer letalaz, me enn lazwa profon ki ranpli nou leker, ki tous nou, parski li rapros nou avek lazwa di Kris resisite, ki kontan fer nou dekouver lavre zwa de Pak, so prop lazwa. Dan sa bann moman difisil kot nou pe traverse, mo pe swet zot tou set zwa profon, lazwa de Pak, lazwa de Zezi resisite. Anou ouver nou leker, anou fer konfians avek Zezi. Les so lazwa rant dan nou. Lerla, nou lavi pou transforme e nou pou kapav osi aport enn zoli kontribision a la transformasion de nou sosiete morisienn. Joyeuse Pâques à vous tous.